Keranyo tuguchikora go confirm. Yes. Tumago understand. Welcome. Kiro munda kunu lakini ya mokogoti. Yes. Abagambi bali ngali wani batatu. Okay. Oyomo Matiang'i nabwate enchera yaye gwika igite ng'akia gwikira ngaro. Oyo ndi no mugavana Nyaribo. Nabwate ng'akia gwikira ngaro. Okay. Oyo ndi ne sitting president. Namaite ng'akia gwikira ngaro. Okay. Kero oyomo nanga project. The three of them. The three of them. Nanya mokaro redere. Akakwira Matiang'i watanga na kwirita Matiang'i. Nangirita Matiang'i, it is true. Eke maana chindeke njia chite Keranyo. E campaign. Gosa watu wakukwana isika. Mukwa. Wana ndugia chagiara ntatiza kidogo. Nka kie kirite nga mheshimiwa akwira Matiang'i wewe nyamoko. Nenda gachacha ukambile ni muntu muga. Historia ina ngong. Abasani muri tatiza kirao. Ausima spimbi amuno simole sokera chinga kicheno chon speak follow ji videos tokaraga iga gitukulinda nende rero twanyere gosese ni gugana omugeni oyomo makogoti Matiang'i bali monyo the last time ndo bachi by elections yanga gusia isatu Nyansiongo Nyamaiya ne Keranyo bono twanyorere bati sana kanyoro mheshimiwa Ngaro makogoti Matiang'i kurwe Keranyo bali bachoro twinga kire Matiang'i abatese genkongo gusiga Tigale ratu yarase exactly ningi kiabetu. Mheshimiwa, asante sana sokera chinga kichabo. Thank you very much. Thank you very much Mukwa. Na konyo na few occasions stage functions ya Matiang'i. Yes. Ngokwanya. Yes. Wano nga request choche nende mnyamuno sana very humble the way you accepted kocha. Thank you. Asante sana. I'm equally humbled. Keranyo tuguchikora go confirm. Yes. Tumago understand. Welcome. Kiro munda kunu lakini ya mokogoti. Yes. Aito kunu. Thank you Mukwa. First of all, also Montoko for the first time. Yes. Introduce Edigo. Biamono. Njencheremia. Nchengo Ngaro. Omokogoti Matiang'i. Kurwe Keranyo mo MCA. Yes. Keranyo Mugirango Nyamira County. Yes. Nonde assembly ya Nyamira. Nonde assembly ya Nyamira after the speaker oyo Minto Nyabaru opted kobe speaker agatigari bageri abu bona kratigari ba nkaruta go piano kana rutare go piano so ekiwanja ba Minto bagankoya ngasaka kankonya bona nje nkaranse nje mo MCA bantu bate kumanya Matiang'i agoperate biya na kigite paka katanga nongara according to you what was the experience yangu ebintu byali ngali abagambi bali ngali wani batatu. Okay. Oyomo Matiang'i nabwate enchera yaye gwika igite ng'akia gwikira ngaro. Oyo ndi no mugavana Nyaribo. Nabwate ng'akia gwikira ngaro. Okay. Oyo ndi ne sitting president. Namaite ng'akia gwikira ngaro. Okay. Kero oyomo nanga project. The three of them. The three of them. Statistically ya korokinga no ngaro gwerekera. No ngaro. Mbabwate njira ba ikomanya ng'uro on the ground. Ekero na buruti chikure iki njira rabero mu director na beto mu director mo. Bwechai Sang'anyi. Ekero na bo mu director na akora. Then 2022 ni boruti chikura. Ekero na aba namba isa to chikura tinjiti wikaranzanka. Sawa ndo abwata obokong no twayo konyana. Yego. Sawa na kwenda school no twayo konyana. Okikabantange. Asebirero no twayo konyana. Then ekero yanyora Nyabaro ochire kobo mo speaker. Ibagari atigaire Keranyo. Then the 60th His Excellency Matiang'i and the current president Dr. William Ruto. And His Excellency Amos Nyaribo, Mugavana Nyamira, kiro muntu agatume abantu baye ground. Komanya bagatume isino betu na batagete batu. Bakanyora nga am ahead by far. I feel very happy. I'm ahead by far. And the news was broken to me. Ekaro mochumbone. The Josh Nyamoko not Mugirango. Ekerante betie ngacheremia ngoriguore tokonga ngoriguore Matiang'i ukuriare eserikali na bera akorigi nyoro no mugabana ukurigibari so I was na one ruete kero montaje na kero muntu ndo abekaranse tia mesa
paka aba president ba Ruto na baikaransetie abantu baye barenge bane ngabatebi nachorire gutigara gusi iko ngabatebi nachorire gutigara gusi ngano ntoko ekerege ngabatebi equation itari ngakerege na ngure kerege nje nachorire gutigara gusi na ene nkore gusi tingotiga bana ba minto Matiang'i na Nyaribo na nchire koba yes ngatebona kiekyo paka tukakwana tinkwana tina rutere abantu abaye bane nabo baye ukwana onisbia abongo bamanya nsekuriye liga bararaye bamanyaye nsekuriye bakumanya oyo doyo bane wasacha babiri na waswati babiri kiro mundara sa serikali yes lakini twakwanite oyo twakwanite dokwanite na His Excellency Matiang'i the 6th direct akanga instructions ngitwa yokora iko yes kai nanya mokalo retere akakwira Matiang'i watanga na kwirita Matiang'i na ngita Matiang'i it is true after mwaga mbere Matiang'i na the protocol kai ko bori ngaki ingo wikire Jeremia iko then mushimwe Joash Nyamoko agateba Jeremia no minto na wango motebi moreta ideriva to me tukaenda tukaikaranse panel panel y'abantu batatu bachumba batatu mushimwe wa Kamosi mushimwe wa Rama mushimwe Nyamoko tukaikaransa abo bagonte bie nkitokoba iko banda Jeremia gente getari kyao yo tete ko represent yo mugusi iko iko kwali gusirekero kiri ngoni atuliro sando cheto kirete ende bono bagante binga na yoragere tusikwe iko 6 arrest the 60 mushimwe Matiang'i call me they call him agankwanira akwanira gonte Jeremia we have decided otare nainto tari aye bweka to ngende gine kinai ngende gine kyomugusi no mo Kenya so those instructions I got them loud and clear yes and they are ringing in my head yes ukasoe campaign tukachakarende kominyokania na abandi interested parties but our people n'abantu bekerenyo nabo bagateba ngayaya ntungusi itokoba maambi tuakore baka confirm omeshimiwa amangana kwanchinga kechana yes eke maana chindeke njia achite karanyo campaign gosa ndo bakukwana isika mukwa chindeke njia ka chigoeta butuko no mugas kaje kwendeke yego chigake mbona ndeke ya igocha ngade will make sure nga Jeremia obwiru yarwa yatonya nga chigari utana koro omugusi yabu turu Jeremia omugusi yabu turu Jeremia na endo mugusi tatrina so president eke kiarenge acid test kiarenge gentege kongu nga Jeremia ikubugwa Matiang'i nkayoche nabo yarenge igo nabo batagete nga kubugu Jeremia gakubuguga Matiang'i tarorekana ensengi igo yarenge nga obarase ose kokobe no komochoria yes akini abantu baitu bekerenyo kirase actually tari kerenyo gyoka abantu baitu barenge gonsabira nyombo batayi wakajikura korubokeira korumagwagwa korubomwagamo koruitibo chigwodi chons chano tumugranga tonongo tevi yes tari chigwodi choka kuru Minnesota yes Texas iwago tenga Ongaro yes batakumaiti sura yes akiwago tenga naye maambia everyone was waiting korali toka litanga no nyorena ebuno wateba mukwana aba kusitwenzi aba kusibon speak yangusiengima ndote tukomanya ningo oyongaro akinongaro koraki bali bandu bamanyite bali paka uko Minnesota Texas ba ko ngaka isi sana na saa 9 saa 10 bagonte binga nkibesa nkibuna kiabeire Jeremia naye ensi yetagete so kirengaki na okwa konyoranga nimbwate encouragement which was okay which was good I accepted that let me push forward wana ndikeche gyara ndatiza kidogo
ngakie kiretenga mheshimiwa akwera Matiang'i wewe nyamoko enda gachacha ukambile ni muntu muga historia ina ngong abasani muri tatyagira inche my own effort and others not murango ngo yaikire sego teba ngomuntu one touch. Okay. So but I corona ikuringa persuading aki mumuro yo Josh Nyamoko no moke my second time. Yego. So ngatebenga we must tomo a second round. Bona ka to mo second round na ndo bono ndo ndatero uchumbe ngaki ngaiwa. Njetime de sa de ko ngonjo kira naende. Kai is even my friend bon. Mbwa de ko ngonere. Njemuli Korera mangana mangenere. Time tinki mu president ya motebeti patri inare kurusi njale kusinya ndia kunyalika nanga ngongaro twa musiri. What you again you should know nje akore na Matiang'i obse yamo. Yes. Yeah. Okay, haralia not once twice. Matiang'i karare are university kero the late I'm sorry nyasamu amurende ne familia ayo into Simeon Nyachae. Matiang'i go charenge kilimo. After na ruto mo pay kilimo na arenga agriculture. Jaiga ayo ante nga Jeremia to go chamugaso wacha saa 11 ria ndo wachire. Ano to ekumena na Matiang'i twagamba. Okay. Inaito kumango nyasango cha makonya araike disa level. Mabon. Ekonomi Matiang'i abe minister ya ICT. In the country. Naenda kaigo ji portfolio muntu taniri onaka uji portfolio very minister at the same time ya ka portfolio agacha minister of lands ende karaisiti takanyoro no akanyoro no onde 90 floor nera 12 floor tukomerana aba murambali security baya bandi twamanyaine abandi barabasani bana bakabona iga. Okay. Bandi nyoembono bari tajiri kure serikali twamanyaine one on one. Tali gorioka His Excellency the 6th Matiang'i he has been an elder in Nairobi South Church. Yes. I've been an elder of the church in Kibera Main Church. So he is in the meetings to go to Nairobi umerana Iga na Matiang'i niga. Yes. Wana arore ndete Matiang'i ngongoriya. Wana twanyole connection. Welcome. Wana kerechi besa kumurukira so kachindeke. Money all over. Na kiko 100 pressure because ni metenga na atwa kuri kichibesa. Ndoko kervangwa na. Lakini ando yetu na baya. Ando yetu na baya kogenda. Tete ono metenga tugia teko paka bona bantu bande ese chai kichibesa chai gocha nutu murange ngimo ya gocha. Maragira. Yo ando aragira. Leo tumurange ngimo ya igo chorro. Ende bantu bata lakini akara ajete we kachikura to wakaramisi. Chumaine ando ata ngantu anyo chibesa twakora ni. Chikura to waka. Ntuza dibasa chinde bono. Ono chikura to waka. Ando akanyika. Ando baita baya. Okay. Bagate wenga twisanike ne chibesa. Are you what experience? Kurwa se by election. Asa Matiang'i ako face William Ruto. Yes. Na curious 27 ikari. 27 ni mu president. Tigago titingara. Ya. Ani moro jinga kiro mundo Kenya ngiao kara. Ndara kuruse se by election. Yes. Kere by election ndi tukuli waka chikura. Ndio withinga chisekinja ngirase. What happened? Chisekinja ngirase. Because abantu bakatinga choza ngo bakonya chire. Konya twa rosiri abantu baitu. Ngakawa baremu. Iko. Kero abeta baremu. Chibesa chozo yo kuligwe ngana bate chibesa. Na tu atebeti ando baitu ribaga na kurwe yemo. Daba Jones. Tigaba chinyore limo chigo ese. Mwe bagere. Konya abantu baitu ba tenore chi. Yes. But in this area again, I have to thank Wusi member of parliament ya Bandabaya. Bakorete buna mheshimiwa Kibagendi, mheshimiwa Gesairu, mheshimiwa Kamosi, babo mheshimiwa Tebe, mheshimiwa Kumenda. Bantu baitu baje twagateba we must deliver this. Njira teyo. Option teyo. Madam Janet Ongera.
ikiara mheshimiwa Matiang'i ko batenga gaki genda ekerenyo ongaraiche asenaro ko gitu gatwara bo bano anya ke na kiawe because ekero no na ego kwatwara bo because asena ego ko ikana ekero ko umuntu ko sene 50 shillings bari abaga jabaru 500 taibo yes baka 10 nil percentage ino yeroje ni yeroje na bantu ita ngareta ayerende akinya bagusipa kateba HTAtoli to put Matiang'i in the map of Kenya and of the world. Simple and clear. Clear. It was not easy. It was not easy. It was not easy. It was not easy. Yeah. Now, again, the king, I must thank the members of the security, the professionalism they displayed. Abasikari, yes, abasikari, nini kiromondo, CID internal and everybody. And again, even in the IPC, everybody played a calm game. Neutrality. But our people were macho. Na waroba gateba akachikura omuntu tegetokokuwa. Twamuire 2027. Into tokolinda chikura cha Matiang'i n'abagusi. Yes. Bali coast Fasochi police station. Igo. Bali gusia tolende. Bali bogere. Presidential vote njiko baronomde. Into abagusi. Mugusi tu decide ringa kinga itogocha. Igo tokura akwane kegusi. Toko chakero. Toko chakuna tu achakero. Tama ukwane kesongo. Toma ukwane kesongo. Eso ahí nege songo bigoja baadaye. Ninja ngolete kesongo. Yes. Ninja ngolete for a conversation nege songo. Bas, I'm prepared for you one. Oh no. Matiang'i achitukuru mu US. Akatatevinga na sori Jubilee. Lakini tukuliye by election evya mane binga byachito. Tukanya UPA, tukanyorana PLP. PLP PDP. Na kimwe gete mo ga decide nga tali Jubilee UPA. Matiang'i taji tukuru US. Matiang'i arange iri kuru US. Okay. Sorry. Itu tomo rangereti. Matiang'i arange iri kuru US. Ngagaki njoko nyomo Kenya. We are threatened to go for him. Yes. Yeah. Number 2. Ono ngakitu otu atagete tonyore ebiyama vile omugroni litangani. Because anobone ground yanka home ground. PDP ne home ground ya usi. Kiana UPA ne ya usi. Yes. Lakini tukate abono Matiang'i maybe equation yende tikankwere ndi utaraji ko ebori. Na inki Matiang'i ago chira Jubilee. We want the international outlook. That's why I gendo. Echameri ya ere everywhere nere bogere nere bogikoyo nere bo meru nere coast what structure national what structure clear na endere outgoing not that ichinde PDP na UPA they are not but we not want to ntuata kete tosibunga ki ngi otora kya ebyagusi mate tumuru asa kona gite to ngentaru aba gusi bero ya ntuata kete ngentaru ekona otuata kete toso keisiko to tebenga na otora raisi iko ya tomigana okay ya igona bona mugikaransanze mukagri tukagiri ngaki tigatura gacha wana abakurugusi iko kai ikila kitu you expect 2027 2027 structures coming out tigatura campaign one structure ngochere tigatura campaign ndora make judgments igana tigatura campaign again to gyoka kere very clear the Igoro is president Fred Igoro twakoli ikyo na again to gendo muntu gocha gotoira uchi kona aiga mugisita gijuwanja ya sindio and it's unfortunate muna wono ngabantu bache in fact again to bedi mwana uri ogusia akoreru ngakorwanirwa yako babugirango seito ngafa anga kenyore kinkeyo umumura kabisa kenyore kinkeyo kobo akorwanirwa omwana obwate enkoro ya eteri Matiang'i omotere ngachio orari ya it's very bad igeruete abantu baru sana ime nyone skuru eyo bantu baruete gosekanisi yose ngai angateyo aki bogirangorogora na magana aro makong emirere mo a bedroom ya Matiang'i njirateyo naranyegero to konyegera ya emira aro tebeke maende enkima ya muete eri arombobe ya emira teri cheche